Tallinna maratoni kõik distantsid stardivad ja finišeerivad Falgi teel Pika Hermanni jalamil. Distantsid puutuvad kokku ka kuue linnaosaga. Jooksud on üheringilised, mis tähendab, kui jooksjad on seal võistlusraja läbinud, on liikluspiirkonnas koheselt ka vaba. Ümber sõidule suunatud bussiliinid teenindavad sõitjaid vaba sõidugraafiku alusel. Tallinnas jõuab ka oma 300. Maratonini Meelis Koskaru ning 100. Maratonini Olev Vahemaa. Mis eesmärk on ikka 1000 maratoni? 2013 jooksin oma esimese maratoni, see siis teeb 10 aasta peale täpselt 100. Jooksen siis pühapäeval oma 100. Maratoni ja abikaasa ütleb jah, et ta ei usu, et see rong nüüd seisma jääb, et see mul jätkub, kuigi ma ise olen võtnud plaani, et peab mõtlema, kas see on ikka päris tervisevõrd. See teeb siis aastas kuskil 10-12 maratoni, kuigi 1000. Eesti rekordi omanik on legend Rein Pärn, kelle kontol on 641 maratoni. Ma arvan, et isegi seda Reinu rekordit on nagu raske üle lüüa. Tasub tähelepanelik olla nii laupäeval kui pühapäeval. Laupäeval on võib-olla kaks soonit, hommikupoolik seal kella 10 ja 11 vahel ja peale lõunad siis kella 5 kuni kella 7:30 ja siis hommikupoolikul tasub tähelepanelik olla kesklinnas, Kopli tänava piirkonnas, Sõle tänava piirkonnas ja võib-olla siis Rocca al Mare kandis ning õhtupoolikul laupäeval siis kella 5 ja 7 vahel siis Põhja-Tallinn, Balti jaama ümbrus ja Kopli tänav. Et ning pühapäeval on siis kui maratoni distants on kavas, on kella 9 hommikul alustavad nad jooksmist, siis on korraks liikluspiirangud Kalamaja piirkonnas lühiajaliselt seal poole tunni kandis ja edasi jooksed suunduvad juba Mustamäe poole ning siis järgult jooksete möödudes siis liiklus õgvendatakse.